Кини саҥа стиллээх. Киниэхэ мээнэҕэ ыытар бириэмэтэ суох буолуохтаах. Бириэмэтэ барыта ааҕыллан, суоттанан ааҕыллан, барыта кини бэйэтин сайдыытыгар ананыах тустаах. Эт-хаан да өттүнэн буоллун, өй-санаа да өттүнэн буоллун, бары өттүнэн сайдыытыгар. Иккиһинэн, биһиги дьаллык ыарыытыттан хүрбэһис 19 үйэҕэ биһи омукпутун улаханнык бутуйбут арыгы, арыгылааһын, табахтааһын, ити билигин саҥа биллэн күөдүйэн эрэр наркоманнар туттуулларын олох билбэт оҕолор олох истиилээх оҕолоро тахсыылара ол хэтиһиллиэх тустаах. Михаил Ефимович бу билетечи 94 сыллаха бастакы оскуола киирэрбитигэр бастакы кылааска аан бастаан оскуола буоругун атыллан киирэрбитигэр кини бу үөрэнээччилэргэ рюкзак бэлэхтээбитэ. Оччолорго билигин өйдөөтөххө улахан эппиэтинэс сүктэрбит эбиттин. Бу аата холобура республика салайааччыта улахан политическай деятель болҕомто уурара бу оҕо киһиэхэ били эппиэтинэһи сүктэрэ буллаҕа дии. Мин үчүгэйдик үөрэниэхтээхпин, үчүгэй киһи буолуохтаахпын диэн оччолорго бастакы маннык олугу уурбут эбит диэн. Оттон биһиги Хаҥалас оҕолоро уопсайынан дьоллоох оҕолорбут диэн этэбин. Чахчы ол Михаил Ефимович били халайан олорор саамай күөгэйэр күннэрэ буоллахтара дии. Ол кэмҥэ Хаҥаласка элбэхтэ тахсар этэ. Элбэхтэ маннык дьону нэһилиэнньэни кытта көрсөр этэ уонна мин биири бэлиэтиибин баччааҥҥа диэри холобура өйдүүбүн уонна оччотооҕуга холобура оҕо киһи хаттын долоҕойугар түспүт булаата ол аата чахчы буллаҕа дии. Михаил Ефимович оҕолору кытта наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр этэ. Уопсайынан биһиги бу президент сылдьар диэн биллэн турар саллаҕын толлоҕун ытыктабыллаахтык сыһыннаһан ол гынан баран хайдах эрэ маннык кинини кытта элбэхтэ кэпсэппиппит. Мин Михаил Ефимович тэрийбит Москвалар кэлэн эдэр актер театра диэн тэрийбитэ. Ол онно сылдьаммын бу билигин бу үлэлиир эйгэбэр маҥнайгы ол туруорбуппун дии саныыбын. Оннуттан талааммытын онно көрдөхтөрө дии уонна онно бу Саха сирин күннэрэ Москваҕа буолбутугар онно баран кыттыбыттаахпыт. Онно эмиэ барытыгар Михаил Ефимович наһаа үчүгэйдик кэлэн тыл этэн, биһигини эҕэрдэлээн, биһиэхэ маннык кэс тылларын тиэрдэн, ол Москваҕа да тиийэрбитигэр кини биһигини онно бэйэтинэн арыаллаан, улахан Чайковскай аатынан театрга биһиги онно кыттан, уопсайынан били гражданин, личность, киһи быһыытынан маннык сайдан тахсарбытыгар оҕолорго наһаа улахан болҕомтолоох эбит. Биһи Союзка төрөһөппүт гынан баран Үөрэҕи ылбыт кэммит биир бу Михаил Ефимович кэмнээҕи оҕолорбут. Кини тэрийбит президентскэй школаларыгар гимназиятыгар үөрэнэн Тааттатааҕы гимназияны бүтэрбитим. Уонна онтон кини эмиэ хаҕалаабыт ити шаг будущее кыттар этибит. Олимпиадаҕа, олимпиадаларга Туймаада международный олимпиадаҕа Туймаадаҕа кыттар этибит. Уонна онтон салгыы бу бу департамент департамент нөҥүө центр вузка МГТУ имени Баумана киирэн үөрэммиппит. Холобура биһи кэмнээҕи оҕолор инник Бу хаҥа олох рыночнай олоххо иитиллэн тахсыбыт оҕолор буолабыт. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ бу маннык тэринэн хайыырга атыннык толкуйдуурга киэҥник далааһыннаахтык биир хааччахха хаайтарбакка толкуйдуурга улахан сайдыыны биэрбитэ диибин. Дойду ыһыллар-тоҕуллар бириэмэтигэр хайдах эрэ биһи оскуола үөрэнэ сылдьар бириэмэбитигэр олус хайдах эрэ бу инникигэ эрэллээх этибит. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ гимназическай класстар арыллан профильный класска үөрэммитим мин Ой орто оскуолатыгар. Оннуттан бу Ой орто оскуолатыгар эмиэ олус научнай үлэ барар этэ. Манна бу Ол кэмнэргэ эмиэ бу инники хардыы шаг будущее конференция саҕаламмыта. Ол онно биһиэми чинчийэр үлэ ыыппыппыт. Мин бэйэм бу Эллиэд экспедицияҕа бастакы күннэртэн эмиэ сылдьан оскуола кэмигэр сайын аайы бу национальный природный парк Ленские столбы территориятыгар баран биһиги ити флоратын уонна фаунатын үөрэтэр этибит. Оннуттан мин кумаардары бэйэм үөрэппитим. Ол тугунан бу республиканскай да районнааҕы таһымнаах конференцияларга кыттан 99 сыллаахха Москваҕа барар чиэскэ тиксибитим. Эмиэ онно тиийэн эмиэ дипломан аатын ылбытым. Вот, ол эмиэ үрдүк ситиһии буолар диэн диибин. Оннуттан элбэх олимпиадалар буолаллар этэ оччолорго. Уонна оскуолаҕа олус элбэх түмэр үлэлэр бааллар этэ. Уонна бу оҕо чэгиэн буоларыгар биһиги бу дьарыктаах буоларбытыгар ол бириэмэ олус элбэх кружоктар, спортивнай кружоктар, элбэх тэрээһиннэр буолаллар этэ. Мен олус өйдүүбүн. Оннуттан биһиги бу оскуола үөрэнэ сылдьан күн солотоох буолар этибит. Мен 2006 сыллаах «Знанием победишь» премиятын ылбытым. Бүтүн Россиятааҕы бүтэһик этабын призера буоламмын. Михаил Ефимович систематыгар улааппыт киһибин диэххэ сөп. Туох оҕо сылдьахпыттан 5 сааспыттан физмат форум Ленский край дьарыктанан ол олимпиадаларга ситиһиилэрдээхпин диэхпин сөп. Онтон буллаана үөрэхпин бүтэрэн баран департамент подготовки кадров туону программатынан Московский физико-технический институтка үөрэнэн кэлбитим. Уонна онтуйбун салҕаан манна Северо-Восточный федеральный университетка науканан дьарыктанабын. 18 сыллаахха кандидатскайбын көмүскээбитим. Онно билигин науканан дьарыктанабын. Оҕолору үөрэтэбин. Михаил Ефимович дьаһалынан Барҕарыы фонда диэн баар этэ. Ол фонда иһинэн «Новые имена» диэн программа үлэлээбитэ. Ол программаҕа киллэрэн мин Барҕарыы фонда стипендиата буолбутум. Уонна туох баар бу Михаил Ефимович ол хаҕана көрсөр улахан делегациялар кытта көрсүһүү буоллаҕына официальнай омук сирдэригэр барааһына буоллаҕына бу биһитини бу Барҕарыы фонда стипендиата оҕолору наар илдьэ сылдьар этэ. Ол курдук мин ол балаҕан ыйыгар аан бастаан Японияҕа тиийбитим. Михаил делегациятыгар киирэн онно оскуола оҕото буллаам дии. Оскуола оҕото Хатастан аан бастаан эмискэ Япония тиийэн бу дойдуну көрөн сөҕөн Ол оҕо сылдьан өссө бэйэбэр сурук туруоруммутум бу дьоппуон тылын үөрэтиэхпин баҕарабын диэн. Ол онно сылдьан тон ол Михаил Ефимович онно илдьэ сылдьан Японияны тылын үөрэтиэм диэн сурук ыламмын тон билигин япон тылын кэнники университетка үөрэппитим. Онтон Москваҕа дипломатическай академияҕа салгыы үөрэппитим. Ол иһин тотону Японияны кытта элбэх араас проекттарга үлэлээн кэлбиппит. Тас связь министерствотыгар үлэлии киирбитим. Тас связь министерствотыгар үлэлии сылдьан биир сыл үлэлээппин кэнниттэн бу Саха сирин республикатын салалтатын салалтатын көҥүлээһининэн Москваҕа дипломатическай академия үөрэххэ киирбитим. Эмиэ экзамен туттаран. Онно Москваҕа үс сыл очно үөрэммитим. Онно ол Москва үөрэнэ сылдьан Михаил Ефимович Совет Федерации председателин солбуйааччыны үлэлээбитэ. Ол онно бэйэтигэр көмөлөһөөччүнэн ыҥырбыта. Ону Москваҕа дипакомия үөрэнэ сылдьан өссө Михаил Ефимовичка көмөлөһөөччүнэн үлэлээбитим. Москваҕа иккиттэн тахса курдук. Бастакы тугум Михаил Ефимовичтыын көсөрбөр 1996 сыл буолла. Как раз ити Дети Азии кэмэ. Ол кэм ыарахан оҕус кэм буолла. Холор дьоммун доллахына тобуса дьон ыл аҥаара курдук иин хамнас иин киэн ылбат этэ. Ол хаҥанан ити бастакы Дети Азии оонньуулар булар улахан событие буолар. Затратнай буолар. Онно туох пөтө бар этэ. Негатив пөтө бар этэ. Кыра дьон хамнас кээн ылбат кэмигэр, хаччы кэмигэр улахан баа оонньууну ыытабыт. Аҕыс как раз ол кэмҥэ бастакы оонньууга Аҕыс дойду көрбүтэ, аҕыс дойду баарыта 205 участник курдук этэ. Бүтэһик оонньууларга уже отуттан элбэх дойду кэлэр этэ. 2000-тан тахсар участник буолар этэ. Михаил Ефимович Хосен туга дальновиднай политиката бу туохтаах бу оонньуулар перспективалаахтар диэн, бу оонньуу хайдар диэн туохтаах. Культураны, искусствоны, вообще спорду, ну, кини хаҕана элбэх туох аһылыннаа дии. Хотя 90-е годы туохпарта сабылла сыһан биһиэхэ буолан наоборот балетный школа арыллар, высшая школа музыки арыллар, Дети Азии саҕаланаллар. 99 сыллаахха эмиэ кини өйөбүлүнэн Лебединое озеро турбута. Мээнэхтын традиционный постановка буолбатах. Именно олох самый Россия баар мэтрбыт Юрий Григорович туруорутунан буолбута. Ол улахан улахан баа хардыы этэ биһи труппабытыгар. Ол Лебединое озероҕа ынырык туох классическай балетка биһи улаатан, үүнэн, сайдан бу биһи труппабыт диһан сайдан турабыт диһаныыбын. Ол кэнниттэн премьера, конечно, кэлбитэ, көрбүтэ. Онтон овальный залга хомуйан, труппаны барыбытын хомуйан, бэлэх ууммута хас биирдии труппар тыһыгар. Биһи тыа оҕолор буолуохпут дии. Дэриэбинэ үөскээппит. Мин бэйэм на самом деле Михаил Ефимович земляга буолабын. Өктөмҥө төрөөбүтүм. Оскуолаҕа хаҥа оскуола тутуллуутун иһин барытын көрдөхпүт дьэ. Барыта оборудование кэлэрин, остуолбут уларыйарын, туохпут барыта уларыйыы бириэмэтигэр үөскээбиппит. Олох немыслимые изменения диэбит курдук үчүгэйтэххинэ. Ол бириэмэҕэ биһи ханаабыт, туохпут игин боростой буоллаҕа дии. Биһи дэриэбинэ оҕолоробут, боппуруоспут диэн ынах көрүүтэ, ойбон алларыыта уонна хайын от оттууту. Ону биһи улахан сайдыыбыт барбыта диэн оскуолабыт, именно оскуолабытыгар оскуолабытыгар барыта хаҥа кэлбитэ, хаҥа компьютердар кэлбиттэрэ, интернет баар буолбута. Ол бириэмэ анырык күүстээх таһым үлэ ыытыллан, конечно, бу оҕолор барыта республика оҕолоро буолла. Ол бириэмэ тоҕоналардаах үөрэммит оҕолор бары билбиттэрэ. Аны биһи даже хочу отметить то, что биһи оскуолаҕа сылдьан баран үөрэххэ киирэрбитигэр төбөҕө билэҕэ департамент образования баар этэ, департамент подготовки и расстановки кадров. Ол нөҥүө үөрэммиппит, мана Дьокуускайга экзамен туттаран игин. Бэйэм мин ол бириэмэҕэ омук тылын үөрэтим баҕарар этим. Даже бу сылдьан эрэ биһи дэриэбинэ оҕолоро оскуола сылдьан бары омук иригэр дьыбыттар. Хаһан даҕаны өйдөбүл да буолла. Ол оҕолор тиийэн Лондоҥҥа баран үөрэнэллэр, Швейцария үөрэнэллэр. Хаһан да истибэтэх дойдуларга баран үөрэх ылаллар. Ону биһи ол бириэмэҕэ эмиэ ону билэн, дьону көрөн, омук сиргэ сылдьан, тардыһан бэйэм тыл тыл өттүгэр барбытым. Онно бэйэбэр кытай тылын талбытым. Саха сирин дьоно билигин бэйэлэрин иннилэригэр сүрдээх улахан соругу туруордулар. Чөл олоҕу киллэрии, үрдүк үөрэхтээх үрбэ биэс сыл устата концепция олоххо киирэн, хас биирдии 30 сааһыгар ыччаппыт сэттэ бырыһыантан итэҕэһэ суох дэгиттэр хайдыылаах үрдүк үөрэхтээх техническэй специальностаах буолалларын хааччыйыы. Маны сэргэ биһиги эт-хаан өттүнэн хайдаммыт спорт аналбыт быһыытынан хоту тыйыс айылҕаҕа бу айылҕа тыйыһыгар биһиги эт-хаан өттүнэн хайдыыбыт утары турараммыт, спорду сайыннараммыт үрдээх улахан хамнааһыны билигин республикатыгар таһааран эрэбит. Бу хамнааһын Россия үрдүнэн бүтүн Азиятааҕы оҕолор күрэхтэһиилэригэр, оҕолор спартакиадаларыгар олоҕуран оҕолор олимпийскай хамнааһыннарын төрүттээн эрэр биир республиканан буолуутун ситиһиэхтээхпит. Онно биһи бары активнай позициялаах буолуохтаахпыт, спортивнай республика буолуохтаахпыт, нэһилиэнньэбит биэһэн бырыһыаныттан итэҕэһэ спортунан, физкультуранан дьарыктаналарын һитиэх тустаахпыт. Кини ынырык ыраахтык көрөрдө. Холор биһи көрөбүтэ примерно чэ расчеттургунан чэ 5 10 сыл расчеттугун маннык буолуон өптен. Кини көрүүтэ где-то примерно мин туохтурбунан хүрбэ 5 30 35 сыл этэ. Маннык буолуоҕа диэн, онтон чахчы кини эппитэ туохтуур этэ, туолар этэ. Кини кэмигэр биһи оҕолор сылдьыбыт дьоннор билин та спорка этиспиттаана, оҕолор элбэхтэр, руководитель буолбут да дьон элбэх. Вот примерно Михаил Ефимович инник спорка тугуур оттон көрөр буолла биир. Көрөр этэ диэн бу дьоннор туохтуохтарын в будущем спорду халайыахтара. Министрдии да олордохпуна постоянно часто көссөр ол кэнниттэн сүбэһитинэн да хартахпына Айсен Сергеевич сүбэһитинэн да хартахпына көссөр этэ. Чааһы быһа кэпсэтэр этэ Оны бээтин этиилэрин эмиэ этэр этэ. Дьиҥинэн мин спорка үлэлиир кэлэн баран уопсайынан билиҥҥи оҕолорго туохха уопсайынан питание туу көрүөххэ наада диэн ну питаниеларын туохтарын эмиэ бээлэрин этиилэрин туохтуур этэ этэр этэ. Онно билигин мин үөрэҕирии систематыгар үлэлии сылдьарым Михаил Ефимович үлэтин салҕааһын курдук буолар диэхпин сөп. Михаил Ефимовича, конечно, көрсүбүтүм, бile премия знанием победишь туттарарыгар көрсүбүтүм. Ага, оттон ала долгутуулаах кэм этэ. Это то момент этэ диэхпин сөп олохпор. Маннык тон олох кыра класстан хаҕалаан дьарыктанан бile олимпиадаларга хайаабыппын оттон оннук улахан таһымҥа хайаабыттар признали диэххэ сөптөн ол иһин долгутуулаах күн этэ. Үчүгэйдик көрбүт тэһаныыбын инникини. Тоҕо этэргин билигин бииргэ үөрэммитиин оҕолорум онно-манна улахан таһымҥа ситиспиттэрин көрөбүн. Бииргэ оскуолаҕа үөрэммит, бииргэ ол физмат форум Ленский крайга сылдьыбыт оҕолор, бииргэ Москваҕа ол совместная программанан иин баран үөрэммит оҕолор бары билигин улахан ситиһиилээх дойдуларыгар көмөлөөх дьон буолбуттара диэн саныыбын. Михаил Ефимович бу аан бастаан президент буолан баран кини бу бастакы укааһа доруобуйа уонна доруобуйа харыстабылын укааһа буолар. Бу уонна биһиги кииммит элбэх бу архивы үөрэтэн хайаан ырыттахха бу Михаил Ефимович бу центры тутааһына кини дьонугар, норуотугар таптала, болҕомтото уонна бу дьонун-сэргэтин инникитин олус өтө көрбүт эбит. Дьиэ наада, благоустроенный дьиэлэри туохха наада гин дииллэр эбит. Онно мин хайдах барыларыгар дьиэ хатаан тутан биэрбэт буоллаҕым. Ол гынан баран мин доруобуйа дьиэтин тутарга санаммытым диир. Ол онно мин кинилэри барыларын онно киирэн бары бу доруобуйалар боппуруостаах, эмтэнэр туохтаах буолуохтан манна эмтэнэр, чинчийиллэр дьиэни тутан биэриэм диэммин быһаарыныы ылыммытым диэбитэ. Уонна ол быһаарылыбын көтүрбэтэҕим диэбитэ. Өссө биир улахан кэс тыла диэн биһиги мэйиини уонна нервнай системаны үөрэтэргэ центрдарый диэбитэ. Онуттан ити биһиги уже төрдүс сылбытын бу Центр мозга и нейрогенетики диэн центр арыйаммыт олус улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Тоҕо диэтэххинэ сүрэх, тымыр бу аан дойдуга билигин үчүгэйдик чинчийиллэн үөрэтиллибит буоллаҕына, бу киһи мэйиитэ, нервнай системата, биһиги генетикабыт өссө даҕаны элбэх боппуруостардаах. Тоҕо диэтэххинэ киһи мэйиитин киһи үөрэтэр. Ол эмиэ биир философия. Кини баҕа санаата диэн бу биһиги Мэйиибитин кини функцияларын, мындырын үөрэтэҥҥит дьэ бу аан дойдуга эмиэ инники күөҥҥэ таххыахтааххыт диир этэ. Уонна эппитэ, сыллар ааһыахтара, хонуктар ааһыахтара, сүүрбэттэн тахха аһылынан бу арыйбыт центрын эйиэхэ махталлаах буолуоҕа диэбит. Дьонуҥ-сэргэҥ. Михаил Ефимович, конечно, Саха Республикатыгар, республикатыгар уопсайынан классическай культураны өрө көтөҕөр этэ. Онно буоллаҕына бу балетный школаны арыйан оччолорго хореографическое училище да, с Натальей Семеновной Посельской бииргэ өйөөн, өйдөөн арыллан училище билигин бу театр опера уонна балет театрын труппатын артистара төсүс быраһыан ол саҕана ну, выпускники буолла училище кэннэрэ ону тохтиһаныыбын что Бу билиҥҥи кыайыылара «Золотая маска» диэн бааллылар дии российскай туох награда диэн бөҕөтүн. Ол барыта кини тугун үлэтин, көрүүтүн бу биһи республикабыт культурата, классическай культурата хайа диэки арыллыан, сайдыан баҕарбыта манна билигин көрөбүт. Оттон уруккаттан, конечно, олох Труппа сайдан иһэр. Олох баран иһэр, труппа эмиэ сайдан иһэр. Конечно, хас биирдии көлүөнэ бэйэтэ буочардаах, бэйэтэ көрүүлээх. Например, даже мин бу аҕыйах сыллаата үҥкүүлээн бүттэҕим дии. Онтон онно холоотоххо билигин уже атыннык үҥкүүлүүллэр. диэбит курдук да. Билигин даже бу труппа руководителя, салайааччыта эмиэ бу балетнай школаны Михаил Ефимович аспыт оскуолатын бүтэрэн диэбит курдук да үлэлии сылдьар ситиһиилээхтик эппитим курдук награды бөөн ылаллар, онно манна баран успех баа буолаллар. Михаил Ефимович бу Сахабыт сирин бар өттүнэн сайдыыга наһаа улахан үлэни ыыппыта. Төһө даҕаны ыарахан сыллар буоллуларын иһин кини туохтан да толлубакка бу араас Сахабыт сирэ бар өттүнэн промышленноска да буоллун, бу доруобуйа харыстыбыла буоллун, ону таһынан бу социальнай бу көмө оҥоруутугар, тыа хаһаайыстыбатын сайдарыгар наһаа элбэх үлэни ыыппыт онно. Тонна биһи оҕо сылдьан кини туох баар бу улахан көрсүһүүлэригэр, барыыларыгар, кэлиилэригэр маннык президент командата диэн президент группата диэн наар сылдьар этибит. Оттон эмиэ билигин санаатахха наһаа үчүгэй. Бииргэ төрөөбүт балтыбын кытта эмиэ гимназияны бүтэрбитэ. Эмиэ Центр ууска департамент нөҥүө киирэн эмиэ Москваҕа бүтэрбитэ Сталин Сплава. Уонна Оттон эмиэ промышленноска үлэлээн баран бу кэлэн чааһынай бэйэбит тэриниэххэ диэн толкуйдааммыт оннук тэринэн үлэлии сылдьабыт. Билигин даже бу билигин современный олохпутугар билиҥҥи олоххо лучшие инвестиции диэн бар дии. Это образование. То есть эн бу оҕоҕор туох үөрэх биэрэҕин, ол же эйиэхэ эппиэттээн төҥнөн кэлэр диэн. 10 төгүл улаханнык, 100 төгүл даже улахан эйиэхэ кэлэр. Бу образование оҕолорго үрдүк үөрэх, хири көрдөрөөһүн, дьон санаатын, оҕо санаата уларыйа диэн ити баар ол бириэмэҕэ. Омук хирин көрдөрөн, дьон хайдах олорорун, ол же Америка бараллар, атын континентларга баран үөрэнэллэр. Россия куораттарыгар практически барытыгар үөрэммиппит. Элбэх центровой сыала ассоциация баар этэ биһиэхэ. Ону бэйэбит билсэн хайаан до сих пор билин кэпсэтэбит, билсэбит. Оннук кыра маннык таһымнаахтык эмиэ үллии сылдьабыт. Уонна тон образование диэхин. То это именно образование это нучила это самый большой вклад инвестиции в будущее. Ол иһин онно махтанабын Михаил Ефимовичка ханаатын бэйэтэ киллэрэн просто вот кыра ханаа киирэн баран улахан буолан биһи бу Парбыт тыыннаахтык олоробут, үлэлии сылдьабыт республикабыт туһугар. Бу биһиги үлэлии сылдьар холобура тэрилтэбит Саха телевидениетэ, Саха радиота, уопсайынан бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата тэриллиитэ бу Михаил Ефимович Николаевы кытта ыкса ситимнээх. Михаил Ефимович 93 сыллаахха манна Гослерадиокомитеттэн национальнай хампаанньа быһыытынан сайыннан тахсыыбытыгар онно бастакы олугу уурбута, онтон саҕалаан билигин оттон отуттан тахса сыл устата саха диэн омук тылын-өһүн, култууратын, үгэһин, сиэрин-туомун биһиги кэлэр көлүөнэ ыччакка тиэрдэр сүрүн сыаллаах-соруктаах үлэни булахпыт. Уонна саамай сүрүнэ биһиги тылбытын харыстыырга бу саха тылын инники көлүөнэҕэ тиэрдиигэ биһи компанияттан биир саамай сүрүн сорукпут буолар. Онон уонна Михаил Ефимович бу холобура халайааччылары кытта кэпсэтэрин, улахан дьону кытта хайдах тыл буларын, бу оҕолору кытта кини хатаан кэпсэтэрин биһи көрө улааппыт оҕолорбут. Ол иһин оччотооҕу политическай деятеллэри, оччотооҕу халайааччылары биһи тус бэйэм хадьарын наһаа үчүгдүк билэбин. Уонна онно били сигэнэн билэн хаалбыт буоламмын, билигин арааһа политикаҕыттан интерес үөскээбит буолуон сөп буолааччы. Онон таһынан бу Михаил Ефимович саҕана элбэх баҕайы холобура суруйааччыларбыт, норуотунай суруйааччы аатын сүкпүттэрэ, элбэх баҕайы уран тыл уустара биһиэхэ холобура оскуолаҕа программа быһыытынан киирбиттэрэ. Ити мин саныахпар улахан өҥө дии саныыбын. Уонна бу оччоттон киирбит үгэс билигин даҕаны салҕанан кэлэр көлүөнэбит тиийэ буолла. Оччоҕуна дьэ били тылбыт даҕаны, культурабыт даҕаны, үгэспит даҕаны салҕанан барыаҕа. Онон Михаил Ефимович Николаев бу 90 сылларга бэйэтин салайар кэмигэр уурбут өҥөлөрө бу биһигинэн салҕанар диэн мин биирдэм өйдүүбүн уонна оннук эппиэтинэстээхтик биһиги үлэлиибит. Биһиги былыр-былыргыттан. Өйбүт, өйбүт-санаабыт ырааҕы көрүүгэ туһаайыллан ыытыллар этэ. Биһи киэҥ көҕүстээх буолууга дьоммутун үөрэтэр этибит. Ырааҕы көрүүгэ толкуйдааһыҥҥа. Биһиги Россия улуу судаарыстыба састаабыгар барбыт. Россия хаһан да кыаттарбатаҕа. Уонна Россияны кыайар күүстэр да суохтар. Ону дьоммутугар-сэргэбитигэр этиэххэ наада. Сахам дьоно кэлэр сылларга дьөссө сайдалларыгар, бигэтик олороллоругар улахан эрэллээхпин.